Hola a todos, bienvenidos, ¿cómo están? Espero que muy bien. Bueno, hoy vamos a estar hablando sobre el bruxismo. Este es un tema que me han pedido mucho, así que vamos a hablar del bruxismo. De ese rechinar en los dientes que sobre todo aparece en las noches, pero también se da en el día. Cuando hable hoy sobre el bruxismo, esto que hable, si tienen niños con bruxismo, si el niño tiene bruxismo, las emociones son de la madre. Entonces, si tenés un hijo con bruxismo, desde ya te digo que las emociones son tuyas. Entonces, todo lo que yo hoy diga va aplicado a ti, a la madre de ese hijo. Busca esas emociones en ti. El bruxismo habla de nuestras propias represiones. La persona que tiene bruxismo está con los dientes así, apretados, no puede hablar. Está como tenso, ¿no? Toda esa tensión, incluso que junta durante el día, aparece en la noche. Porque la persona que tiene bruxismo es una persona que está reprimiendo expresarse. Esa persona siente que debe callarse, siente que debe no decir realmente lo que piensa, por las razones que sean. Esto aparece mucho, por ejemplo, cuando de niños vimos violencia quizás en el hogar o incluso nos golpearon a nosotros mismos. Entonces aguantamos esa rabia, esa represión, que queremos decir algo, pero no podemos decir nada. Porque realmente sentimos eso, que debemos callarnos la boca, debemos no decir realmente, porque quizás lo que vos digas puede tener sus grandes consecuencias para ti, para tu familia, lo que estés viviendo. Entonces la persona rechina y sobre todo cuando logra relajarse, que es en las noches, ahí es cuando larga toda esa tensión que acumuló durante todo el día. Detrás del bruxismo también hay que ver cuáles son esas piezas. Miren la palabra interesante que voy a utilizar. Esas piezas que están enfrentadas. Porque hay personas que tienen algunas piezas que son las que están más afectadas. Entonces ahí habría que ver cuáles son las piezas, cuál es el significado emocional de esas piezas y entonces ahí sí poder ver. Cuando existe el bruxismo, además de esas represiones nuestras, de esas represiones de comunicación, de lo que realmente quiero expresar, pero siento que no puedo, o se me está reprimiendo el decir, donde hubo quizás una familia donde hubo mucha autoridad ahí y no se pudo decir algo quizás, o quizás te encontrás en una situación hoy. Nunca tuviste bruxismo en tu vida, pero hoy estás en una situación donde te ves en esa situación donde no podés realmente decir. Quizás en el trabajo, por ejemplo. En el trabajo, si vos realmente dijeras lo que sentís en el trabajo, te van a echar y si te echan no vas a poder mantener tu casa. Entonces, aguantás. Entonces, cuando vas a dormir, largás y de la manera que lo largás, ese estrés es haciendo un bruxismo, haciendo un rechinar de eso que realmente querés decir. En el bruxismo, además de todo esto, también tenemos que buscar las historias transgeneracionales, las historias de esa familia, los secretos familiares, las cosas que se callaron, las cosas que no se dijeron. Y del transgeneracional siempre digo, comienza con mamá y con papá. Si vos, como ponía como ejemplo, vistes violencia o vistes cosas que no podías decir, o quizás vistes a tu padre engañando a tu madre, pero vos no querés decirle a tu madre, o viceversa, y hoy mantenés ese rechinar. La persona con bruxismo quiere decir, quiere largarlo, pero no puede. Es más, en el querer largarlo también entra el querer morder, el querer atacar, pero no puedo. Me siento incapacitado por alguna razón.
A veces estamos durante todo el día queriendo atacar a alguien o algo en una situación, al trabajo, a la jefa, al jefe, al marido, y no podemos. Por la razón que sea, nos sentimos impedidos de esto. Y ahí entra el rechinar. No solo se fijen en el transgeneracional. Si vos tenés bruxismo, también hay una historia en vos, algo de lo que vos no podés decir. Y otra historia acá donde hay que tener muy presente es lo que llamamos el yacente. Y les voy a dejar el video por acá. El yacente, cuando nacemos detrás de un aborto, quizás hubo un aborto, una pérdida, y nacemos nosotros después de ese aborto, después de esa pérdida. Y entonces hoy, miren cómo se los voy a decir, los muertos no hablan. Entonces, si los muertos no hablan, en la noche yo rechino dientes para no decir lo que los muertos quizás dirían, por ejemplo, si pudieran hablar. Entonces hay que buscar también el yacente, ya sea en tu niño o ya sea en ti, siempre hay que buscar todos esos temas atrás de eso. Pero siempre, además de tener un yacente atrás tuyo, muy probablemente también vivís en una situación donde querés atacar a todo el mundo, morder a todo el mundo, decir todo lo que vos querés, pero por alguna razón te las guardas. Espero que este video les haya servido y los veo en el próximo video. Chao, chao.